Sayang do su ta mita kana babiyax ta ita tnpusu hini kida ha. Ni spat idas ni mngale djiyaq siida o gisu ppota kina pprngagan. Ni pusu hini o gisu ta prngagan kika sun ta Taytu ha. Kmbuluh quri ita Taywan hini sayang kiya huwa ta ksun ka uda. Ska hini o lala balay ka smiling uri o, ni yasa hbaraw bi seejiq o, ita nanaq ka kmbuluh ita Taywan hini sayang ta Taytu ka. Ni ote sngiyan balay ka ita tnpusu alang hini sayang uri hiya. Mani kido ga huya sa ka gisu qlaqin balay uda ka ita tnpusu hini sayang uri o hmuya. Nasi namu smalu kana gaya sa siida uri o, ni namu prngaw quri sa kmbuluh ita Taywan hini sayang su uri o, ni pdai na bi ka huya sa ka ndaan ita Truku su at ita tnpusu suxan uri. Ida paha suxan, ida paha hangan balay ha, kbuluh ta nanaq ka ita Taywan hini sayang tnsan nii, ga tnpusu Taywan hini sayang uri o, ni kana hnang ita tnpusu o, wada sngiyan balay ha. Mani kiya niqan ka babiyax hini sayang, gisu muda kingal ka puring sa kmbuluh hini nii, gisu mgaluk so tgsa 台灣教授協會. Spat idas ni mngale djiyaq siida o, gisu prngaw, huwa ta ksun ka maha kmbuluh balay ka ita Taywan hini sayang uri. Pprngaw da kmbuluh Taywan hini sayang uri o, ni tnpusu alang hini o, asi ka nduwan balay ka klaun, ga huya sa ka ndaan ta suxan ka tnpusu seejiq hini sayang uri, ni asi ta ka klaun babaw dxgal kiya. 去激發台獨派，去從忽略原住民的這個權益主權問題，到他們去知道，進而到他們會為原住民的，把這個原住民的主權問題融合到他們台獨的理念上面。 Niqan ka kmbuluh qpuring hini sayang giga sun ta 原獨研究會 ha, gisu rmngaw, paah so hnigan aji tnpusu hini sayang uri o, ni gisu ta prngaw so kmbuluh ka ita Taywan hini sayang tnpusu uri o, ni giga sun Taytu ni 原獨 hini sayang uri ha, na bi daha ka daun ta mdlung hini sayang uri. Quri ita Taywan hini sayang moda ta kmbuluh sa siida uri o, ini ta duwa shngiyun. Ga huya sa ka tnpusu ndaan ita seejiq hini sayang uri. Ni kika sun ta kmbuluh ita tnpusu kiya o. Ni ini ta duwa shngiyun ka quri ita Taywan so moda niqan lnglungan daha kmbuluh uri. 因為原獨它並不是一個血統的，它是一個公民史的論述，那它就必須把非原也納進去，讓非原住民了解原獨是在幹嘛，那它才可以去打破這個議題的框框。 Puring 原獨研究會 kmbuluh ita tnpusu hini sayang gisu rmngaw ha, ima ka balay bi duwa mlih ita Taywan hini sayang hug, ima ka niqan hnigan duwa ta nanaq kmbuluh ita Taywan hini sayang ga. Ni paah ta quri hnigan ita tnpusu ndaan rudan hini suxan uri o, ni kgglgan ita tnpusu hini sayang ni quri so pnaah mniyah quri seejiq hini sayang uri, ga bulah mniyah hini sayang uri o, ni phangun ta kana ka hnang daha, tai so niqan kana ka ini pdka klgan ka gisu kari hini sayang, duwa phangun kana babaw dxgal. Hmjil kari Miming Karaw.